Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Helen. Iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ti kinatibker ti may sa tao kat masubok. Babaan iti panubok. Ken no kasanutay asang wendag itoy. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Helen. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Malagip ko manon ti anak ko. Talo atawanan ije abroad. Ay, talaga mailiw akong kankwana. Nakasingsingpet dayjay nga anak ko. Mapayakas la di ka makaid na Milanyo. Wan nga agpaiso anak ko. Di ka matagtagar eh. Kuananan, tatan, agabroad akon. Nagrigat ti panagbiag dito'y Pilipinas. Ang awan matbusbos sa manak ko. Ano sa anak ko aksidente day. Matulungan ka ko Milanyo. Maawatan kayo, tatan. Ngam di kagdanag. Tulungan anak ni Vicky. Ay, tay nurse a girlfriend mo ije lundaon. Wan tatang. Isot ti makaamo iti amin ang magastos ko. Isaraknak iti trabaho ijay. Dakkel akatulungan mi itan ni Milanyo nga anak ko. Manipod nag-abroad. Saan pa'y anagliway anang ted iti kasapulan mi. Naimas tin lutoy apapaitan nanang. Si kamot Ruel. Pasablugan nakpailaang. Malamangan kakit din. Kalpasan na aramida mo dagiti assignments mo. Huwag nga agpay sa Ruel. Di mo baybayan ti panagadal mo. Gundawayam ti kada ni manong mo iti abroad. Tatulungan na ka. Huwag tatang. Saan kayo ngagdanag? Agadala ka na sayaat. Rumbang laang anak ko. Kanay, laglagi pong pumaanarigat ti trabaho ni manong mo iti sa bali apagilyan. Huwag na. Amok data. Isong nga radadyak makibarbar kada. Nasayaat, Ruel. Ay pagrigregatan ni manong mau ti pau-pauit na kwarta. Nagdakkel mo ti may patpatakder a balayo, Helen. Mansyon. Balay damilan nyo kanti asawa na, Lina. Ay, kat balayo matlaang Siyempre, karaman kayo matan. Anak mo lakat nga rod ni Milanyo. Kwa. Muwan man laang. Ito nagagay. Malpasan day tamansyon yaw. Kano ka di ti pa-blessing? Kwa. Diyak pa'y makadesisyon. May mayat no pa-blessing yo. Dito'y kayo matag nga od. Inton sumangpot dagiti agasawa. Iti kasta. Mamaminsan to ti selebrasyon. Kaano aya sumangpat da? Bagaan nagtumat Oy, di nakliplipatan. What? Adto'y ti pasarabo ken ka sapatos, Ruel. Agyaman manong. Taginatang mo ti paborito. Siyempre, ipatpatig kakabsat ko. Tatang, adto'y mati para kada kayo. Agyaman na ka nakaw. Siyak nga'y matanak ko. Nalipatan naksamot tahan. Mabalin ka di mata malipatan kayo, nanang. Atoy, napintas address dayta. Ken adamot ang sandal mo. Ay na, Agyaman na kanak ko. Dayta ti kay kayat ko kan ka. Amom dagiti paborito. Siyempre, ananang. Saan ka di pa'y analpas na kita, Milanyo? Maturog tan. Nalpasan lab.
Nasaya tarimor ka. Di ka ngamin mauray nga umunag iti selekta. Ay, ala, panawan na kamlatan Milanyo. Nabandog kayo iti biyahe. Agi na kayo. Naglawyo ka di, tatang? Ti, niya, Ruel. Ti kinatangsit ni Manang Vicky, ha? Ay, tangiwan mau. Ang mga mangag na ka. Rimor day tay, tatang. Napananda. Napanday siya ili. Saan ka no akayat ni Manang Vicky ti si Daan ngayon loto ni Nanang? Anya? Kimbagak itay kada kayo. Nagtangsit da dyan nga hipag ko. Nadlaw ko idirabi eh. Ay, anak ka, tanagam ti panagsasaom. Ang mga nagbindot ka. Uwan, tatang. Naplagtsayo ka din dagiti bado mi anak kahanger. Nanang? Wan, Vicky. Naplantsak dagitan idirabi eh. Apay ka day. Kasto'y tirumbang ka dagito'y abado. Nay, apay nga ita impurwak mo mutin di taswelo dagiti bado. Gaputawan sirsirbida na plancha. Kunas-kunas matlata. Pasensya ka na, anak ko. Sa anak ngamin nga agplan-plancha iti badbado, may. Agbirok kayo nga ron itinalaing agplancha kan aglaba. Ay, kwa, Vicky. Anya akwa. Jack kayat nga asi-asi ti laba kan plancha ti badok. Uwan. Bayam tagbiro kak dito'y baryo. Tay nalaing Saan akas kada kayo? Uwan. Agbiro kak itinalaing asaan akas kanya. Apay adi ka maununi, Milanyo? San ko mamatakas di ti tratom kay ni Nanang. Gagangay asan apulido ti panagplanchana. Ta saan mat anarwam nga agplancha. Tanagipulong gayam ti inam. Saan matakas ta? Nasauna laan. Huston, di mon kaluban ti inam. Talagamat anagalas ti trabaho na. Si kalako man timang paspasin siya iti pagkurkurangan ni Nanang. Milanyo, Jack kaya ti asi-asi at trabaho. Di ka agdanag, Vicky. Addan na sa pulak at tagaplantya kan tagalaba. Siguraduan nyo, analaing tiin nalayo, Nanang. Amangan Gusto ko matno. man day ta, Vicky. Agtal na ka, Milanyo. Bayadan tayo dayjay. Isu arumbang anasaya at ti panagtrabaho na. Kwa, Vicky. Napintas ti trabaho ni Sally. Nabayag ang nagtrabaho ijay Manila akas babaunaan. Anya ka diti ibagam kada kami, Vicky. Un nga agpaiso palasang ko. Kasla importante ti ibagam ita. Talaga nga importante, Nanang. Nasaya at matarimwar ni Milanyo. Iti kasta, maibagak ti kayat ko. Anya day ta? Kayat ko asakbay nga agsubli kamintukan ni Milanyo ijay London, inton sumaruno abulan, kat nakapanaw kayon dito balay. Anya, papapanawan na kami, Vicky. Nalawag tinangnagyo. Agbiro kayo iti pagabangan nyo. Jack, kayat nga agbalin anarugit to'y mansyon ko, inton awan kaminton. Siya, no day tate kayat mau. Pumanaw kami. Uray saan kayo pa nakasubli di abroad. Nasaya at, tatang? Total, adamat nakasarita ko nga agbalin a caretaker, inton awan kaminton dito balay. Oh, Milanyo, apay adi ka matagtagari. Jack maawatan ti desisyon mo. Apay akayat mo apumanaw ti pamilyak, inton agsublita iji abroad. Gapo tadyak kayat apagbalinan da anarugit ti mansyon ta. Sabalin samat ti ugalim ita, Vicky. Agpay sumat
Umanayan ni Mang Kanor nga agbantay dito balay. Ngem naganak ko ida. Pamilyak ida. Ad-adda ko mga isuda ti pangitalkan ta iti balay. Saan? Saanak nga agtalak kadakwada? Sa bali ka at talaga itan, Vicky. Siyak ti matulok iti daytoy abalay, Milanyo. Laglag ito. Kwartak tinang patakdar iti daytoy abalay. Kat no addaman tulong mo, kikitlaeng. Nasken ka di nga iparupam kanyak dayta. Pasensya kayo no maisturbo kayo. Rumor kami kinitatang iyo. Tamapan mi katungtungan tay pagakaran may. Nanang, saan kayo kumaapo manaw? Sige lang, nanang. Nasaya at met no makabirok kayo itan iti pagakaran nyo. Adosan nyo dito'y balay ta, basit lang. Ay na, unay kamutan lina. Husto da ito'y apagyanan men. Talo kami laeng mat. Unangam saan kayo anarwam? Nairwam kami. May mayat da ito'yan apag naadan may. Tanatalina ay ti panunot may. Diyak matukod a panunutan. Dakas gayam ti ugali ti manugang yaw. Agasam dayta. Nagdakkel ti balay da apagyanan nyo kuma. Ngamadtoy kayo, nga gababang. Ay, wan nga road. Saan mo't akas jay idin ni Vicky? Italaang mat. Sabali a talaga ti maarami ti kwarta, iti ugali ti tao. Makatawon sang tinapalabas, tatang. Manipod nagsubli damanong iti abroad. Ay, huwag nga raw, Ruel. Aging kaita. Nasakit tinakam ko iti pagmaw. Bayan yung tatang. Napintas mo to'y balay pag nanaadan tayo. Saan aga po iti balay? Hanggang titrato na kada tayo. Ha? Datayo tinang bantay, hindi may patpatakder ti balay da. Ita, pinapanaw na tayo akas layo. Ni manang Vicky lang, mat. Sana mangayat nga agnaid tayo ti balay da. May samad ni Manong Mau. Under di saya. Sursurutan na ti bagbaga ni Vicky. Kaslasan nga iso ti lalakay. Isumot nga mitidakdak ka ti sweldo na. Iswa na turay ni manang Vicky. Uray pay. Kaslamot awan tulang ti kabsat mau. Unay mo't tanday ta nga ibagbagam Benito. Tila ibagbagam kin ni Ruel. Gusto timbagak iti anak ta. Umdas ko ma, animanong na ti pagsarmingan na. Hello, anak ko. Apay. Nasayatas nung bata niyo ti awag ko, nanang. Ay, ko anak ko. Pasensya kan. Saan kumat akanayon ngamin nga igam ti cellphone ko. Tamakilablabada ak nga main. Saan kayo na makilabada, nanang? Agipaw itak iti allowance yo inton bigat. Saanon, anak? Amangan no da itapay ti panggapwan nyo nga agapa iti asawam. Saan, nanang? Sweldo matipawit ko. Diyak ngamin kayat ada kami ti makagapong iti pagapaan nyo. Basta agpawitak, nanang. Kan para matlang iti allowance ni ating Ruel nga agad-adal. Ay, kwa anak ko. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Kan, kidawat, apasensyaan nyo kuman ni Vicky iti inaramid na. Sakbaya nagsubli kami dito ay. No siya, awan day tiyan anak ko. Nalipat akon. Ngam ni tatang mo ti pagdandanagak. Ngamin, aging gaita, nasakit pa'y latin akom na itinapasama. Amom kadima ng Helen ti sao-sao dito'y lugar tayo. Anya, Kwa. Saan ka kumaama sa sair, saan? Apay kumaama sa Irak. Anya nga minday taya.
Ado ti mangibagbaga nga awan ka no ti serserbi ti dimurasan ti biyag ti anak mo. Anya, Kuna dagiti tao, podno abimak nang ti anak mo, ngam adda ka dito'y kano, nga agababang ka nagrikrikat. saan ko asintiren? Gaputa agpaiso da ita. No apay mo't ngamin anagdakas ti ugali di manugang mo. Saan ko napampanunutan da ita? Ni Apo Diyos laeng ti makaamukan ko ana. Dayawak ti kinasayaat mo. Tadyak pa'y nangag anag sao ka iti dakas kontra iti manugang mo. Rabieng, awan ka di pa'y plano mamaturaw. Day tala cellphone mo ti mulmulagatam. Si Kamot, nagchat nga ron ni Milanyaw. Tapay, Rabieng, di na lang maipabigat. Agawid da kano iti mabiay. Tapay manay, Ne, apay akas tati saom. agawid da kan saan. Isumil lang nga isaw. Ay unay kan ay alakay. Suruam kumahan ti mamakawan. Total, saan na tayo mat abinaybayan ti anak ta? Nagpaw-paw itmatlat ta iti pagadal ti kapsat na. Jak man amaw. No apay, akasla jak malipatan. Ti naramay ti manugang ta. Ay na, kas na kunakaon. Suruam ti mamakawan. Iti kasta, malaganan tirik na. Ha? Nay, apay ngay, nagkutong kamutan, Vicky. Sakit, akakapsot ka pa'y. May san atawan. Manipod na aman mi nga dagaham kanser na iti utak. Iso ti nagpilit nga agawid kami dito Pilipinas, nanang. Kastang ayam. Di yuman laim pakpakaamumot kada kami anak ko. Siyak ti nagbilin. Asaan nan nga ipakaamu kada kayo, nanang. Kat nagpilitak na agawid kami dito Pilipinas. Takayat ko nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Sakbay ang matayak. Anya, saan ka kumangagsaw iti kasta, Vicky? Agimbag ka pa'y. Tinaningan ti doktor ti biyag ko, nanang. Pakawanan da ko ma. Iti panang papanaw ko kada kayo dito balay. Napakawan kan, Vicky. Idi pa'y laeng balasan ko. Agyaman at nanang. Naimbag at talaga ti panagpuspuso yo. Kidawag. Nga agsubli kayo amin diti balay. Iti kasta. Agkakabalay tayo man. Ala, saan ka nga agsanit, Vicky? Kan, husto pa'y lang deta pa nagsaom. Agin na nakapay. Wanbat nga agpaisaw balasan ko. Saan ka nagsaw? Tamabannog ka. Madama pa'y laeng ti panagpaagas ni Vicky, Mr. Lonely. Nupay saan kami pa nagsubli iti balayda, kanayon met ti panagpasyar ko ijay, tapno makatulong akmet katakwada. Saan akayat nilakay ko nga agsubli kami iti pagtaanganda. Anya ka diti aramidek, tanasakit pa'y laeng tinakam nilakay, iti manugang mi. To'y pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko, agyaman iti dayti apakasaritaam. Nagpakawanen kada kayo ti manugang yo, kan masakit itan. Kat dayta kuma ti panunutan nila kay mo. Tapno mapunas ti sakit tinakam na iti manugang yo. Naan-anay ti ragsak iti kaunggan, no awan sakit tinakam, anak katalimeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Helen, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman, kanitimat direksyon, Virgie Paclay.
Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan nga Esmael, manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Damok ti agayat, ngem na upay kan nasaktanak iti husto. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ismael, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti planom nga ala na kurso, into nag-college tayon. Kayat ko ti agbalin a nurse. Wow! Siguro, nakapimpintas ka, no agsuot kay ti uniform ti nurse. Talaga? Wen, sigurado abagay mo. Ngamin, napudaw ka. Sakit natayag ka. Sika ngay. Anya ba't a kurso ti alaam? Kayat ko ti kurso nga information technology. Sa bagay. In demand a kurso dayta. Wen, kaniso ti pagasmak a kurso. Kat mayat no ti kayat mo a kurso at talaga ti enroll mo. Kuma, agpadatan to iti pagadalan. Tapno saan tang agin na dayo. Ijay bagyo ka no ti pag-eskwela ako na ni mama. At dakabsat ko ngagtrab-trabaho iti bagyo. Mabalin ko nga ibaga ka ni mama, nga ijayak tumat nga agiskwela. Ayos nga rod. Iti kasta, santa nga gin na dayo. Kaya't ko ti agyaman kan ka. Para iti anya. Among ka di. Gapukan ka. Gimagatak nga agadal. Sigod na sa anak nga agrib-review. Nga manipod na mamo ka. Tunggal agreview ka. May surutak mat nga agreview. Ada nga rod pagsayaatan ti pa nag-transfer ko iti dahi ti pagadalan. Siyempre dakkel tinagsayaatan na. Talaga bilibak iti epekto ti addan kaayan-ayat na pare. Kantsawan nakmanen. Talaga ma-motivate ka iti panag-aadal mo niya. Kita man, sigud nga wan honor mo. Nga manipod na amam ni Estela. Naadaan ka ni ti honor? Agpaiso day ta. Ni Estela tinagbalin nga inspirasyon ko. Madaan ako mamat iti inspirasyon. Oh, di armam ni Christy. Barkadak laang dayjay pre. Nukas ta. Saan mo kurso nada? Napintas mat. Napintas? Ngam awan mariknak apa naggusto ken kuana. Nukas ta nga road. Saan mo type? Kaya't ko nga awisam ni Stella inton kasangay ko, Ismael. Sige, mama. Awan problema iti dayta. Amumot kayat ko day a babae, aparakan ka. Isa pinalubusan kayo ang maadaan iti relasyon. Nga oray ubing kayo pailaang. Tamok ananakam ni Stella, kan napasnak iti panagadal na. Amu yumat, agapukan ko na, di magatak nga agiskwela. Wan, nga maditi kasta iho. Rumbang laang ati panunutam, kat paramat laang iti pagimbagam. Wan mama, parang tumot lang kada kami kan ni Estela. Ayabam to nga rod ni Estela kan dagiti daduma abarkadam iho. Ariglado, mama. Kasla kababain kan ni mamam. Tunggal ada okasyon ija balayo. Da kami ti number 1 a bisita na. Anya ko mati pagbainam. Kat girlfriend kamat. Alang arod. Awisam ni Christy Iti kasta, damat kadwak. Wan, kan saan lang ni Christy? Oray ni Gabriel. Imbag lakit din. Taagpada dagiti dadakkel ta nga umanugot iti relasyon ta. Wan Tadda pa nagtalakda ka data. Iso nga rod ajak kayat adadaelan ti panagtalek ni mama kanya. Maragsakan nak. Tauray gayam da kayo.
Kat ijay bagyo kayo mat nga eskwela iti college. Agtutulag tayo Amay may salang kumapagadalan ti pag-eskwelahan tayo. Iti kasta, agkikita tayo matlaeng. No kasta, da kami lata ti kayat mo nga agbalin agayam inton college? Apay, saan mo akayat ti makaamam mo iti sabali agagayam? Kaya't kumat ngam sabali latamot adyam amukon. Kansigo din anakadkadwak. No day tati kayat yo. Di sige. Agtutulag tayo. Amay may salang apagadalan ti paginrolan tayo. Uray saan tayong agpapada iti kurso. Sige no problem kanyak. Total, ti kurso nga alam, ti kayat kumat nga alaan. Agtutulad ka mo ta. Ay, saan mo ta? Ngam isumot ti kayat ti kabsat ko amang paadal kanyak. Saan nakmat kidi apilitin? In-suggest na laeng. Ayos, agka-eskwilaan tantulat ta. Ay, sika ngay, Christy. Anyamat a kurso ti alaam. Siyempre, ti pangarap ko ang kurso. Kaya't ko ti agbalin ang maestra. Ayos day ta. Sigurado amam tong arod ti awag mikan ka. Hello, Estela. Oy, makaturturog ang ngaminan, Ismael. Ha? Itamang pa yung akas lawangan ganas mo amakisaw kanyak. Makaturturog ha, kunak lang arudan. Tunggal agtungtung tay tirabi. Kanayon akas ta ti bagbagam. San kam ta sigod akas ta? Kanayon ak siguro ang ma-stress, iso akas to eh. Narigat nga min dagiti aramidan mi. Uray mo't da kami. Narigat mo ti aramidan mi. Nga madalata mo't oras ko kan ka. Kaya't kalata akasarita itinapaot. Pasensya ka, Ismael. Ngam talaga makaturturog akon. Kaya't kunti agina na. Sige nga, Rod. Saan kan apilitan ang makisaw kanyak itinapaot? Sige, aginanakan. Awan mo ti maibagbaga na problema na kanya. Apay ka di. Awanan oras ni Estela kanyak. Imbagpay kan ka, tamaawis ka dito'y kantin. Kanayon mo tan na busy. Naawagak iti rabi Kaslasaan nakakayat akatungtong. Ibagan ang makaturturog. Kaslasaan mo't anak kapapati. Kunak to pa edi, no mas in love kan ka. Dakkel tinagbaliwan na. Ba nag-apakaskas da awak? Madanagan na, Christy. Kasanon, numapukpukaw ti panagayat na kanyak. Ay, anya ka kadi. Kasla imposible mo't day ta nga ipagbagam. Bayaman, takasaok tong. Sige man. Barang no sigat ipang ibagaan na iti problema na. Di ka una pampanunot, pre. Makadadali ti panagadal mo dayta. At dangatan aramidak abasol, pre. Urayam lata nga ibaga ni Christy, Inton malpas na kasaon ni Estela. Kastoy gayam, tirik na ti masaktan. Gapukan ayat. Saan ka makaturog? Saan mo nga ipalubos amabak ka, pre? Sika lang ti kakasi. Saan ngamin nga iso ti panunutam? Ti panagadal mo ti pangpangrunam. Imbagpay kan ka. Awan pa'y girlfriend mo amang paspasakit iti ulom. Sakit gayam ti ulo ti den ti girlfriend, pre. Depende mo't kidi, No saan na ka nga ikan iti pagsakitan ti ulom? Saan ngagsakit? Ngamno kastuyin ti mapaspasamak. Kasla bumtak ti ulom ngagpampanunot. Awan mo ti maibaga ni Estela a problema na. Amok nga da, Christy. Saan na lang nga ibaga? Mabambanog ka nula ang iji pagadalan. Day talaang matimbaga na. Ngam, madlaw kumatlaang asaanan akas iti sigod. Makisar-sarita kanya. Kas laligliklikan na.
Anyat kayat mo asawan. Saan ako mida kanyak iti diretso? Kan kasla saan akong portable no agkita kami. Kasla agdardaras. Kasta mo ter aramidan na kanyak. Saanan akasla idi, nga adu ti istoryana. Paliiwam latan Maamwam tumot laang. No apay akas dyan ni Stella. Apay asaan na nga ibaga, no ada problema na. Barang matulungan tayo. At day bagakan ka, pre. Anya day ta, pre. Nakita ni Estela iti library. At nakadwa na lalaki. Close da iti lalaki iti panagkita. Anya? Isu nga tatiga po. Isu akaslad adaywan nak. Diya ka mo. Ng panagkunak. Nas ka nakasaritam ni Estela iti personal. Kasanwa kasaritak. Kat madlaw ko alikliklikan nak. Di awagam latan. Damagam ken kwa na. Nga da nakakita ka dakwada iti library. Sige. Padasik man ngagpaiso nga awagan. Hello, Estela. Agyaman nak, tasinong bata mo't lang ti awag ko. Anya ka diti bagam? At dalaan ko madamagak. Anya day ta? Adda nakakita kan kay library. Adda kadwam alalaki. Iso ka din tinang isukatam kanyak. Anya ka diti bagbagam? Kasiksyonak day jay. No adda kami man iti library, gapo iti schoolworks. Dayjay lang nga tati makagapo. Anya di kayat mo asawan? Amangan no isumutan ti pangisuksukatam kanyak. Isungawanan ganas mo amakisarita kanyak. Kan kanayon ka abisi. Saan apod no dayta, Ismael? Sapay ko ma, tasan apod no. Asino ka? Apay na imasidag ka kanyak. Siyak ni Adonis. Anya ti masapol mo? Kahit ko lang nga ibagakin ka. Asar nga mo ni Estela. Siya kung ti baro a boyfriend na. Mabutang lang nga umamin kan ka. Gapo tamasyan kan ka. Anya? Agpaiso ka di day tang ibagbagam. Tapno mom. Babasbasak amin at chat mo kan kwa na. Ibagbagam ang nagbaliwan. Ibagbagam akailiw mo. Ngam, saan naka-replyan? Gapo tadaak ang makabasbasa. Awan bibiyang ko kada kayo. Ala, pumanaw ka na. Kukuha mo ni Estela. Total, manluloko mo't lang. Manangguli pa babae. Awatam ko man asi pupuso ti pan nakaabak mo. Saan ko mangagsakit tinakam mo, pre? Di nakawagan iti pare. Ala, pumanaw kan. Agpay sugayam ngayon sukat na kon. Apay ang masapul anday jay alalaki ti umamin iti relasyon niyo. Pasensya ka na, Jack may turod nga ibagakan ka. Idida mo, kunak nuuga pula ang kadagiti schoolworks ti panagkuykuyog mi. Natnagan tirik nakkan ko, ana. Aging nga isun tinagbalin nga inspirasyon ko iti panagadal ko. Naglakalaan ti panangisukat mo kanyak. Insukat nak iti lalaki. Anabiit mo lang ang anamam mo. Itinto tamanon atawan ti relasyon ta. Pakawanan na Ismael. Ang Jack ang gagara ti amin. Anya saan nga ingagara? Mas pinilim day jay ang lalaki. Isu amamati ak nga ingagaram ti amin. Baybay amon iho. Saan ko mangagsakit tinakam mo? Gapo tarimmuaran ti pudno nga ukali na. Nalakalaang ti panangisukat na kan ka. No adda maamam mo na asabali a lalaki. Kat day ta a klase ti babae. Ti saan arumbang nga ilalaan. Mama, Jack ni namnama, ama aramid na tikas jay kanyak. Wan nga rod, iho. Kunak no nanakman a babae. Kunak no na ngam saan matgayam. Ikarigatak timang lipat ken kwa na, mama. Uray na kasaksakit. Ipas na kulangan ti agadal. Day ta ti kasayaatan nga aramidam, iho.
Saan mo adadaulan ti panaggadal mo? Makabirok kanto iti babae ang mga yakkan ka iti napudno. Apay ang nakipagkita ka kanyak. Anya ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agsorry. Gapo iti inaramid ko kan ka. Nagkamali ak, Ismael. Mabalin ka di nga agsublitan iti sigod. Kailiw kan. Anya? Kaano lang nga imamin ka? Ani Adonis the boyfriend mon. Ita, ibagam nga agsublita iti sigod. Nagkamali ak ka ni Adonis, Ismael. Inusar naklagayam. Anya ti kayat mo asawan? Inala na lang tiriknak. Tapno mapagnumaran-nak. Siyak nga minti agar aramid iti assignment na. Uray ka dagiti group project mi. Siyak pa iti agas-gastos. Siyak pa iti agar aramid. Aging gaanamwak nga dangayam sa bali a girlfriend na. Unay mo't gaya mon tinangin sukatam kanyak. Jack pulos inaramid kan katikasta. Amum ka di. Nasakit tinagam ko. Gapoy ti daytoy nga inaramid mo. Kat pasensyakan. Jakon kabalan nga isubli ti sigud kadata. Ngambar kada tayo lata. Mabalin mo lata nga ibaga ti problemam kada kami. Pakawanan nak, Ismael. Ang bababawi ak iti naramid ko. Mababainak kan ka. Ngam awanan maramidak no saan na ko nakayat. Saan mo na panunutan day tabanag? Ti panagadal mo latan ti ipasnak mo. Taday tati importante. Tinapatag. Adda ka may lata barkadam. Anak ka suportakan ka. Jack mailibak. Agayatak pala ang kinistel ha, Mr. Lonely. Ngem na sakit unay tinakam ko iti naramid na. Iswadyak imanugot, iti kayat na. Naragsakak latano agkitkita kan agkadkadwa kami. Aglalangan kami akas lagbabarkada. Tuy pagayam mo, Ismael. Agyaman akpagam Ismael, iti daytoy apakasaritaam. Ti makunak, ubing kayo pay, ket adu pay ti paglabasan nyo. Lepasan nyo kit di ti panagadalyo, ket no da kayo tinaituding para iti tunggal maysa, niya po Diyos laangan ti makaam mo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Ismael, iti probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan at Jackson. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kuman nga ibinglay ti pakasarita ak iti biyag. Nag-eskwela ak iti may sa apampubliko apagadalan iti Manila. Ket iti freshmanak pailaeng simuruta kadagiti grupo iti eskwelaan. Takayat ko ti maadaan kadagiti gagayem. Takabarbaro ak paila iti syudad. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jackson. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kabarbaro ka diti pagadalan. Saan ka di? Uwan, naimbaglaangan tanam amo ka. At least, adama ko na agayam ko dito'y syudad. No kayat mo ba iti maadaan iti adadong agagayam? Sumurot kanto kanyak. Tayam ammo ka kadagiti daduma akakaduhat. Wan kayat ko launay. Wan gayam? Sa dino ka di a probinsya tinaggapwam.
Taga Cordillera ak. Kastagayam. Awisin kanto nga rod iti maysa nga educational discussion. Taadon to ti maadal mo ijay. Dayta ka di jay in-endorse ti may sa maestro tayo? Wen, iso nga umay ka. Taadon to ti maamam mom ijay. Naglaing matan ti pa nagpalawag jay naglecture kada tayo? Makaayayo. Klaro kan maawatan adagos dagiti impalawag na. Pudnot ako nam. Kanam mo? Isupay ti maysa akalaingan amang organisa kadagiti maang angay arali dito'y universidad. Kastagayam. Wen, Jackson, umasidag ta iti ayan na. Tayam-am mo kakankwana. Eugene, iso ni Jackson. Kabarbaro akadwa tayo. Kasta ka di. Welcome to the group, Jackson. Thank you. Tas si aayat kayo anangawat kanyak. Kas kagrupo yo. Unmat kayat mi launay. No adda makikapang iti grupo mi. Dayta ti may sa aganwat mi. Ti makaawis iti adupay akadwa mi. Wen, Jackson. Ket awan to ti pagbabawyam asimurot iti daytoy a grupo. Panagkunak kit di. Ket ado ti maadal ko kada kayo. Wen, ipanamnama mi dayta. Intay nga rudan sumango kadagiti daduma kakadwa tayo. Taadamot na isagan amakan a pagsasangwan tayo. O sige, kan tapno maamamom anaimbag dagiti daduma pay akakadwa tayo. Jackson! Maragsakanak. Tanam mo ka, Brenda. Kasta akmat. Nice meeting you, Jackson. Kabarbaro ka kadimat lang iti daytoy a grupo. Wan, Jackson. Kat panagkunak, agbalintaan na singad nga aggayam. Wana? Basta kaya't naklakid di ngagbalin agayem mo. Wana, si Kamat. Ngam, amangan no adago nget. Numakisini nga idakkan ka. Awan, kayat mo ka di asawan nga amang ano at the boyfriend ko? Kasta nga rod, narigatan. Amangan no adamat mangbugbog kanyak. Ay na, awan. Ngamin, ti panagadal ko ti priority. Nasayap nga rod no kasta. At least, nawaya amakisiningid kan ka. Hello, Nanang. Kumusta kayo kada tatangkan dagiti kakabsat ko? Nasaya ati ka sa saad mi ditoy, anak ko. Si kakit di kumusta ka dita? Kumusta ti panagadal mo? Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Okay, aklang, Nanang. Nasaya ti kasasaad ko dito'y Manila. Nasaya at nga rod no kasta, anak ko. Kaano kang agawid diti lugar tayo? Inton bakasyon ton, Nanang. Tapno mabayag akainiliw kayo. Ala, anak ko, makaammo ka. Basta di mo baybayan ti salunat mo. Ti panagadal mo. Lumiklik ka iti gulo. Nanang, di kagdanag. Good boy to'y anak yo. Sagpaminsan lang at tumimtim iti arak. Ipahakat mo man ti kinapilyom. Ala nga rod, anak ko. Agan-anad ka dita. Nanang, oreda kayo met. Take care always. Brenda, nabayag met basitin ti panag-araram ko kan ka. At damat siguro namnamak iti panagayat mo. Sapay ko ma, tandan namnamak ita iti idardarirag ko anapod no panagayat ko ken ka. Nagkorni ka matan. Sana kinakorni ti panangibaga iti napod no panagayat. Nabayag tamat kit din nga agayam. Kat napaliiw ko matan ti ugalim. Isa sige man laangan. Wanan. Anya awanan? Lawagam Mangrugi ka manan. Kayat mo ti ibabawi. Ay, saan mo nga ibabawi Wen, maawatak ti kayat mo asawen. Kit naragsakak lawon Tas sinong bata mo tinabayag nga idardarirag ko nga ayat. Basta agbalin ka kumaanapod no kanya. Kit sapay na kuma. Tasaan ko apagbabawyan ti panagayat ko ken ka. Ikarik, Brenda. Ngamin, sikat ti kayat ko akat ako naynay. Aginggat si bibiyagak. Want to grow old with you.
Brenda, dito'y tanag tugaw. Sige, tapno mga gantaan na imbag ti ibagada. Nakasettle down kayo kadi aminan, kakadwa. Umadanin ti bakasyon. Isungag sagana kayo. Tama pan tayo iti may sa probinsya iti Cordillera. At maangay exposure, iti lugar na papanan tayo. Nainag sa yata, makapasar tayo di Cordillera. Isungag sagana kayo. Bakit po? Ijay lugar yun ti papanan tayo. Wen, ngayon pa nagkunak. Saan nga iti mismo a probinsya mi? Di ulip-lipatan. Ah? O anya, nawatan nyo kadimot lang dagiti imbagak. Wen, nawatan ba? Numapan tayo ijay Cordillera, kat malpas ti exposure adarayan tayo. Agawid ka kadi ijay lugar yun? Brenda, naipakadak ni Eugene, asa anak pala asumurot iti ibagbaga ng exposure. Ket imanugot met. Ha? Kasta ka di? Agawid kami ni jay lugar mi. Tatulungak dagiti dadakkel ko iti panagmula da iti natnateng. Nukas na, isurot nak nga ro din ijay lugar yun. Tapno makapasyarak met ijay. Brenda, saan ko mga agsakit tinakan mo ha? Ngam saan pa nga mo dagiti dadakkel ko nga dan nobyak? Anya? Kunak man no amudan. Jak imbagbaga. Taamangan ngamin no pagsardangan dak nga agadal. No ibaga kadakwada. Permiti pa nang ipaganit gatda nga agadal ka na imbag. Ajak pa'y makinobya. Tapno saan ang madadal ti panagadal ko. Ngam di kagdanag. At dan tugon daway at talaga ayam amu ka kadakwada. Saan samot anapudno ti panagayat mo kanya? Napudno akin ka, Brenda. Ngam sapay lako matamawatam dagiti imbagak. Nukas na nga rod. Sumurotak iti exposure nga uray saan ka akadwa. Iti pa nagsublik dito'y Manila. Jakon nakita pa ni Brenda. Jak pa yun makontak ti cellphone na. Saan nga tan nga agadal? Kat uray ni Eugene ang nagbalin agayam ko. Saanin ang nagsubli dito'y universidad? Ay. Amangan mat no iti panagkuyog daan na pan iti exposure. Ket naisidigtirik na titunggal may sa kadakwada. Nadlaw ko ngamin nga da pa naggusto ni Eugene kini Brenda. Iso na lang, tasyak ti kayat ni Brenda. Tinasayat, padasak abiro kanita. Mapana ka di balay da. Tapno maamuak, no adda ijay, wano awan. Manipod imbaga na amapan ije Cordillera. Saanin ang nagsubsuble baraw? Kasta ka di tata. Di naman lempak pakam mo, no sa dino itatayan na. Awan pulos da magmain. In report mi pa yan iti kapulisan ti maipapankan ko na. Makapadanag mat nga rod nung kasta tata. Huwag nga raw. Uray ko man wag surat, wano umawag man la kuma. Tapno maamuan mi ti kasasaad na. Tapno di ka magdanda nag-akapamilya na. Amuyo tata. Dakal ti epekto na kanyak ti kaawan ni Brenda. Iso nga minti may isang inspirasyon ko iti panagadal ko. Ay ayat ako na iti anak yo. Kat sapay la ko ma. Tawan dakas ang napagteng na. Sapay ko maabarok. Day tamat ti karkararag mi ti Diyos. Di ka mandanagan tata. Tumulong ak matla tamang sapol ken kuana. Kat sapay la ko ma. Ta iti kabitan na panawen. Agsublin dito'y syudad. Ay na anak ko, maragsakan kami tanaton uy mo ti arapahap mo. Ita, may sakan anaan-anay a pulis. Wananang, kat may destino aki dyan Cebu. Iti unit nga isoda ti aking igam kadagiti security guards. Kasta ka di, anak ko. Kunak no dito'y ka ama idistino, tapno asidag kalaang kada kami a pamilyam. Saan nanang?
Padasag pa iti agtrabaho iti adayo. Ngam dumting tumatlaang ti tiyempo. Adito ito ti pakaidistinwak. Ay, anya nga rod nga ya. Awan ti mabalin, no kasta ti kunadag iti superiors mo. Ala, agan adnad kan tulat ta nga rod iti kaaddam to ijay Cebu. Dahito yung a hotel ti pag-inspekan mi ita. Ado dagiti agsangpat a guest da. Napintas namin dahito yung a hotel. Masabat ko ti may sa security guard. Kasaritak. Apaman ang makabatog kanyak. Kaslam amok dahito ya. Sir, da kami dagiti unit anay baon. Tapno maisayang ka ti inspection dito yung hotel. Di naksinungbatan. Nagdardaras kiti na pimanaw. Di nga tanangag. Sa anak lakit diya nagpidot. Ni Eugene Dayjay. Nailasin ka dagos iti bigat. Ngampasin siya kan. No di kain kan kano, hindi nagsabat ta. Wen nga rad. Nailasin ka, no pangimisit ka. Nagpamarang taasaan ta nga agam mo. Kabayatan tinaisayang kat nga inspeksyon iti pagtrabaho ma hotel. Ado dagiti kahit ko amaamuan kan ka. Amok dayta. Isu nga inawis ka iti dayto a restaurant. Tapno makapagsarita tayo na imbag. Amom ka di, nga di nakita ka. Naglalaok ti marikriknak. Diyak amo na maragsakan nak. Wenno kabilin ka. Taamok asikati nangayadayo kanyak iti babae nga inayat ko. Idi agad adal tayo pa ija Manila. Maawatan ka. No apay akas ta tinakunam. Saan kami na nakasubli iti universidad? Saan min na ituloy tinagadal? Tain surot na kami dagiti grupo. Ti grupo dagiti rebelde. Anya? Binutbutang da kami. Ano ag subli kami iti patad? Tiliwon da kami adagos dagiti pulis. Katawan na aramidan mi. Kat, ni Brenda. Kaya't kung alaan da ito agundaway. Ngagkid daw kan ka iti pasensya. Takasla pinilit ko ni Brenda. Aring na ginundawayak, idi adda kami jay bantay. Isu aday jay. Nagsikog ni Brenda. Ngam aminak. Si kapay lang ti ay ayatan na idi. Anya? Juan Jackson. Aging ga idi na sursuro nak nga inayata. Kat idi dakkalan ti tiyan na. Kan medyo sensitibo ti panagsikog na. Kinidaw ko iti grupo apalubusan da kami abumaba. Takuyogak iti panagpasngay na. Tapno adda mga iwan kan kuana. Imbaglaangan. Tapi nalubusan da kami. Kat ginundawayan mi matantim madayo. Isung adda kami ita dito'y Cebu. Kastagayam tinapasamak. Uwan. Kat ulit at agkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangagaw ko kan kakan ni Brenda. Mabalin ka di arumuartan dito'y. Mapanta iti amom alugar. Mabalin talat ti makapagin ni istorya. Sige, Jackson. Amom ka di. Agapo ka nagiti na istoryam. Nagsubliti sa amarikriknak. Idi jakon nakita ni Brenda. Ladingitak pare. Ngamkid daw ka. Adi mo kuman ibagbaga iti uray as inuman. Tinaglabasan mi kan ni Brenda. Di ka madanagan. Jak to aramidan deta. Agyaman ak no kasta. Naamiris mi dagiti kinaulbod. Nga imbagbaga dagiti kagrupo tayo ini. Kan dagiti daduma kasabwat dang organisasyon. Pudno deta. Imbaglaangan. Ta nakaamiri sakmet. Kat jakmetan simurot kadagiti sigud akagrupo tayo. Idi agad adal tayo pelaan. No idi pala kuma. Ana amiris mimat. Apal sugayam dagiti panursuro da. Saan ko makastoy laan ti kasasaad ko ita.
Siguro, naituloy ko kumamot ti nagadal. Kat nasaysaya at kumamot ti kasasaan mita. Sana bale? Tanakapanaw kayo mat iti dayja a grupo. Wan matkiti ah. Sige pare. Muna aksan. Gumatang pa iti agas ti may kaduang anak mi. Nag-text namin ni Brenda. O sige, pare. Sana bale? Adda kakadwak nga umainton madamdama. Kahit nasaysayat siguro. No di mo dakamatan pa ni Brenda ti panagkita ta ita. Kahit sapay la kuma. Taiwan am ida na imbag kadagiti anak yo. Wan pare. Mangnamnama ka. Sige, panawan ka pa'y. Jak amo noan niya ti mariknak ita. Kasla kaya't ko makita ni Brenda. Kat may subli ko matinapalabas. Ngam komplikadon ti sitwasyon. At dando ang anak da kini Eugene. Kat plano da pa yung kalaysa. Into no may atawan. Jakmet kaya't asak ti mang dadali ti pamilyata. Iso ana say sayat laangan nga ikarigatak. Alipatan ni Brenda. Gapu takayat kon ti manglipat. Pimanawak ijay Cebu. Pinilit ko ti imakar dito yung rehiyon tayo a Cordillera, Mr. Lonely. Saan man a 100% a nakalipat akon, ngem panagriknak, nga iti daytoy a panangisalaysay ko iti pakasaritaak, kat maksayan, ti dagansen iti barokong ko. Agyaman ak iti gundaway nga impaayo, tapno maibinglay ko daytoy a pakasaritaak. Tuy pagayam yo, Jackson. Agyaman kami launa iti daytoy a pakasarita ang pagayam Jackson. Nasaya at kaatao. Ket amok anumampay nakariknaka iti saam itinagan ni ayat. Amok nga ipaito ti Dios ti babae at talaga aparaken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan na Jackson. Adinan dinakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.